Le ngubo yesibili inomyalezo obhalwe ngeSixhosa onika umnombo wamaXhosa. Iyingubo yakomkhulu. Ndenzela into yokubana niyamazi uQueen Elizabeth. Niyamazi ukumkani uZwelonke. Niyawuvuma kuko mos. Yes. uZwelonke ke yiphi umkani yenu ningamaXhosa. Mamela. UXhosa uzala uMalanga. uMalanga uzala uNkosi yami. Ngifunda ke into eklagu. UXhosa uzala uMalanga. uMalanga uzala uNkosi yami. uNkosi yami uzala uChawe. uChawe uzala uNdwanga. uNdwanga uzala uSikhomo. uSikhomo uzala uTogu. uTogu uzala uNgconde. uNgconde uzala uThiwo. uThiwo uzala uPhalo. uPhalo uzala uGaleka. uGaleka uzala uKhawuta. uKhawuta uzala uHintsa. uHintsa uzala uRhili. uRhili uzala uSidawu. uSidawu uzala uDelinkumbi. uDelinkumbi uzala uZwelithumile. uZwelithumile uzala uXolelizwe. uXolelizwe uzala uZwelonke. Asolonke! Asinike indumo ngomntwana omhle. Ngenzela ke sithiwa abantwana bawazi umnombo wesiXhosa. IsiXhosa simanje ngaloo nto ubana uba ihleli apha enkaya wayihlelwe umzali wakho ayiphumi. Ayikhumbule ke le rap senziwa yenza. Yes, yes,